nombre d'aventuriers se sont risqués par ici depuis que les malheurs se sont abattus sur la région. Vous avez entendu parler de la tragédie de Tristram? On raconte que Diablo, le seigneur de la terreur, circule à nouveau librement dans le monde. Je ne sais qu'en penser, mais il est vrai qu'un sinistre rôdeur a emprunté cette route il y a quelques semaines. Il se dirigeait vers le passage gardé par le monastère Rogue dans la montagne. Ce n'était peut-être rien, mais c'est à ce moment que les problèmes ont commencé. Peu après son arrivée, les portes du monastère donnant accès au passage ont été fermées. Et des créatures mystérieuses ont décimé la région. Je ne bougerai pas d'ici tant que les portes seront fermées et que nous ne serons pas en sécurité en dehors du camp. J'espère reprendre la route de Ludgollen avant que l'ombre qui s'est abattue sur Tristram nous détruise tous. Si vous êtes encore en vie, je vous y emmènerai. Vous devriez parler avec Akara. Elle en saura peut-être plus. D'accord, monsieur. Si tu fais ça, t'as ton inventaire. Et là, il y a les compétences. Et tu peux journal de quête. Compétences et options. Ok. Alors, il a dit d'aller voir mademoiselle Akara. T'as vu, il faut sauvegarder aussi. Ah ouais. Mon nom est Akara. Je suis la grande prêtresse de la sororité de l'œil aveugle. Voyageurs, soyez le bienvenu dans notre camp. Je n'ai malheureusement rien à vous offrir sinon le couvert en ces murs d'Hécatie. Notre sororité est victime d'un sort étrange. La puissante citadelle dont nous gardions les portes depuis la nuit des temps est tombée aux mains d'Andariel, une démone maléfique. Elle a réussi par je ne sais quel biais à corrompre nos sœurs les rogues et à nous chasser de notre retraite ancestrale. Je vous implore, étrangers, aidez-nous. Trouvez un moyen de lever ce terrible sort et nous vous serons pour toujours redevables. Au beau milieu de la jungle, vous trouverez un endroit maudit. Les éclaireurs rogues de Kashia nous ont dit qu'une des grottes est peuplée de créatures revenues d'entre les morts. Je crains qu'elles ne se regroupent pour lancer une attaque contre notre camp. Si vous voulez vraiment nous aider, trouvez et détruisez ces abominations. Que le grand œil veille sur vous. Impossible à faire ici. Impossible à faire ici. Bienvenue dans notre glorieux taudis. Je sais que vous êtes ici pour affronter le mal qui nous a chassés de notre demeure ancestrale. Sachez ceci. Akara est notre chef spirituel, mais c'est moi qui mène les rogues au combat. Il ne suffit pas de tuer quelques démons pour gagner ma confiance. Bonjour, je m'appelle Charcy, je suis forgeron. Ça fait du bien de voir de vrais aventuriers dans le coin. Plusieurs de nos sœurs ont combattu Diablo lorsqu'il a attaqué Tristram. À leur retour, elles étaient de véritables guerrières avec des puissants trophées. Leur victoire aura été de courte durée, la plupart sont avec Andariel maintenant. Pas envie. Nécromancien. J'espérais ne plus jamais avoir affaire aux gens de votre espèce. Je vois que les troubles qui agitent cette région attirent toute la faune. Enfin, l'argent n'a pas d'odeur. Une arme en trop, un peu d'or, une petite gemme, et vous aurez tout ce qu'il vous faut pour partir à l'aventure. Allons, allons, ne soyez pas timide. Mes articles sont tout ce qu'il y a de plus solide. Et en plus, ils sont garantis 2 jours.
égard à ceux qui s'opposent à moi. Est-ce que quand je tue, tu récupères des points? Regarde, là je vais le tuer. En bas, là, il y a un trait sous ta vie. Un trait jaune. Ah ouais. Donc on récupère autant de points l'un que l'autre si tu tues ou si je tue. Ça par contre c'est bien que on récupère, on est une équipe donc on récupère autant de... Autant, ouais. Faut regarder l'or, t'es à combien? Tu as 7, t'es à 5. Dans l'inventaire, en bas. 7, 5, j'en récupère 3. Je suis à 6. Et là, j'en ai repris 3. Ah, d'accord. Donc, quand je prends, tu as un tiers. J'en prends 2, t'en prends une. C'est pas 50-50. C'est pas découvert là. J'aime bien quand tout est bien découvert. Voilà. Tu t'es fait attaquer? Oui. C'est rien. Hey, tu cours trop vite. Bah, je suis là. Je t'attendais. Ah, parce qu'il y avait un coffre là. Ah, le nécromancien est quand même bien pour avec ses squelettes pour protéger ses... Non. On fera après la chose.
pense que ça va être boîte. Je dois trouver de la valeur. Imagine on a un diamant abîmé, il va pouvoir te l'offrir. Parce qu'il a abîmé. Est-ce que les femmes nous offrent des diamants? Non. Ça va, ça se comporte bien en main pour l'instant. Ouais, ça va. Moi, j'ai pas pris le niveau. Ah, comment ça se fait? Ouais, parce que le truc, c'est juste pour toi. Ah oui, ça va plus vite. C'est ça le truc de compétence. Mhm. Donc c'est ici la grotte. Juste là. L'inventaire est pas plein, mais je peux acheter des trucs. Des vaches. Un repère du mal. Cet endroit est néfaste. Ça va, le chargement est assez rapide. C'est sûr On que... marche dans la grotte. Non, c'est mieux. Ouais, vaut mieux.
Vous avez rayé cette grotte infernale de la carte. Vous avez ma confiance. Et vous m'avez redonné foi en l'humanité. En guise de récompense, nous vous permettons d'améliorer le sort de votre choix.